¿Alguna vez te has preguntado cómo los animales se comunican entre sí? No solo hablamos de sonidos, sino de un lenguaje completamente distinto. Desde las profundidades del océano hasta las copas de los árboles, el mundo natural vibra con una sinfonía de señales y mensajes que escapan a nuestros sentidos. En este video, exploraremos los secretos de la comunicación animal, y algunas de ellas te sorprenderán. Adéntrate con nosotros en este viaje fascinante y descubre cómo los animales se conectan entre sí, construyen relaciones y sobreviven en un mundo lleno de maravillas. Comencemos nuestro viaje en las profundidades del océano, donde los delfines, criaturas de gran inteligencia, han desarrollado un lenguaje de una complejidad asombrosa. Cada delfín posee un silbido único, una especie de firma acústica que lo identifica entre sus compañeros, como si cada uno tuviera su propio nombre. Alcemos ahora el vuelo y observemos a los pájaros cantores, maestros de la comunicación vocal. Sus melodías, lejos de ser simples cantos, son en realidad mensajes complejos que utilizan para atraer pareja, defender su territorio o alertar sobre peligros. Los gorilas, esos gigantes gentiles, nos enseñan que la comunicación va más allá de las palabras. Un simple movimiento de su cuerpo, una mirada intensa o un suave toque pueden transmitir una amplia gama de emociones, desde la furia hasta la ternura. Los elefantes, criaturas de gran memoria y profunda vida social, utilizan el tacto como forma de comunicación constante. Un entrelazamiento de trompas, una caricia con la cabeza o el simple roce de sus cuerpos transmiten consuelo, afecto y seguridad. En el mundo de los insectos, la comunicación adquiere formas aún más sorprendentes. Las hormigas, por ejemplo, utilizan feromonas, sustancias químicas imperceptibles para nosotros, para dejar un rastro que sus compañeras pueden seguir. Las abejas, maestras arquitectas y expertas recolectoras, han desarrollado un sistema de comunicación único, la danza. Con movimientos precisos, una abeja puede indicar a sus compañeras la dirección y distancia exacta de un campo de flores repleto de néctar. Capítulo 7. Adéntrate en el reino de los camaleones, verdaderos artistas del camuflaje. Estos reptiles no solo cambian de color para ocultarse, sino que también utilizan sus vibrantes tonalidades como un lenguaje visual para expresar emociones o advertir a sus rivales. En la majestuosidad de los lobos, cada movimiento, cada gesto, tiene un significado. La posición de sus orejas, el movimiento de su cola o la intensidad de su mirada transmiten mensajes claros a sus compañeros de manada, asegurando la cohesión del grupo. En la oscuridad de la noche, los murciélagos se orientan y se comunican utilizando la ecolocación. Emitiendo sonidos de alta frecuencia, crean un mapa sonoro de su entorno, permitiéndoles ver en la más absoluta oscuridad. En las costas tropicales, los cangrejos violinistas nos regalan un espectáculo único. Los machos, con su enorme pinza, la agitan con ritmo para atraer a las hembras y marcar su territorio, creando un fascinante ballet acuático. Como hemos visto, la naturaleza es un concierto infinito de formas de comunicación. Los animales, desde los más pequeños insectos hasta los mamíferos más grandes, nos enseñan que hay muchas maneras de transmitir mensajes, sin necesidad de hablar. Cada especie ha desarrollado un lenguaje único, adaptado a su entorno y a sus necesidades, demostrando la increíble diversidad e ingenio del mundo natural. Ahora me gustaría saber, ¿cuál de estas formas de comunicación animal te ha sorprendido más? Déjame tu comentario y no olvides suscribirte para más datos curiosos. Nos vemos en el próximo video de Curioso por Naturaleza.